ibada, ne ze kiyamu layli, ne ze hedji, ne djau. Zinu bahi. فيقول الله: ما قبلت. ما قبلت. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, ze ndjema izo ngamziwono, je vois bien, je vois bien. Mwenyezi Mungu ngudjo amba, ngamono ze ndjema izo pia. Ngamono emilima ya swala iyo we, ngamwiwono. Mwenyezi Mungu nguziwono zinu, ngamono ze milima za swala zaho izo mziwono. Eze tumu zinu, ngamziwono ze tumu izo pia. Yeze lera na kaudo some Kurani zinu pia, ngamziwono. Yeze ibada, ngamziwono wazibalawo. Halafu mtswenda mroni. فيقول الله, Mwenyezi Mungu ngudjo amba, ما قبلت. Ndjazikubali. Huzifanya sha ndjakubali. Ndjazirenga. Ze swala izo ndjazirenga, ndjazikubali. Ze tumu izo ndjazirenga, ndjazikubali. Ye hedji izo ndjazirenga, ndjairenga hedji. Ya Allah. Kudjairenga. Ndjairenga. C'est fini. لا إله إلا الله. ما الذي يحدث؟ لا إله إلا الله. لا إله، لا إله إلا الله. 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 سبحان الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا الله. الله أكبر. Iyo nde mana ikao haina ndrongo ndjema mndru yafanya, mndru tsamba Mnyezi Mungu ka ربنا تقبل. Mnyezi Mungu, kubali ze ibada zinu, utsiziredjeze. Haina ndjema wafanya, mndru tsoka ze dua yo wodju. Eka utowa swadaka, eka huswali, eka hwende hedji, eka ufungu tumu, mndru tsoka ze dua: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Mnyezi Mungu rikubaliye ze ndjema zinu. Mndru tsoka ze dua Mungu ukubaliye. Ukaye danger de ka Mungu kadja kubali. Eka ufanya Mungu harejeté. Ngodjo ka upara ndo. Eka Mungu amba ndjazirenga, ngodjo ka ufanya. Mnyezi Mungu ndjarenga, c'est fini. Ngodjo ka amba kudjarenga, ndjarenga, c'est fini. لا إله إلا الله. Eza bari hindrini, wandru wanu watsodjoka ukubaliwa ze ndjema zawo. Eza bari hindri bo fundi. E wandru wanu warendedje? Au kanga pvo ndrongo bo fundi, karidjelewa. Karidjelewa bo fundi. Hayini mwanadamu, irwa hesa, ngiyo harimwa harara ngwandzo elewe. Karidje bo fundi. Eza bari hindri ne aya iyo, وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Mndru afikiri ngudjo ndjembe, pvona fanya, mrenda mbilwa contraire ukano, mndroni. Eze ndjema, rejeté. Mwanadamu ngudjifikiri, eba wanu wafanya ndrongo hindri. Mfikiri uka hayini mwanadamu udunge darasa, ngena hamu Ye ulo na hamu yadjuwe, ili yatrawe ze ndrongoo izo, yatsidjwenda hale hasara iyo, ngudjo hata parimweje emuni wone uka ngwandzo wanikwa le djawabu. Eni mwanadamu ulo na akili. Eni mwanadamu mweshelo yo mwiso wahe. Ngafikiri uka ngena hamu yadjuwe. Bofu, ewanu, endrongoo hindri mndru yakofanya, itsongeza zila ndjema, mndru enda rejeté, wahambilwa, c'est fini. Ezinu ndrongoo hindri bo fundi. Fikiri ngapvo wandru wandiso taper harimwa e j'aime wendji mwono. Wandru watsingo taper harimwa e j'aime wendji, haina mndru ngwandzo yadjuwe le suala. Hauka pvo lazima ngapvo ndrongoo pvo hari. Kila djo kiritso kadja, ngapvo ndrongoo. Hauka Mwenyezi Mungu hamba yeka dhulumu mwanadamu. Mwenyezi Mungu yeka dhulumu eshiumbe shahe. Yeka dhulumu mndru, Mwenyezi Mungu yeka dhulumu. Yapvo, yeka dhulumu mndru, yapvo ngapvo ndrongoo pvo hari pvanu bo fundi. Ngapvo sababu. Ezinu ndrongoo hindri mwanadamu yakofanya henda rejetéwa. Zindrongoo ngizo nne. Zindrongoo ngizo nne. Quatre choses. Attention. Quatre choses. Attention. Ndrongoo nne. Ika ngozifanya kudja zirantsi. Ze ibada zaho pia ufanyao, huzitra harimwa risque. Accepter ou rejeter. Bofu, quatre choses. Ika ngozifanyo duniani pvanu, kutsuzirantsi. Ngozifanyo, basi apvo ze ndjema zaho ngawe na risque urejetewa au ukubaliwa. Yapvo kapvatsi udjo réponse, Mungu nde udjuwa. E ngukubali ze ndjema zaho, au ngwendo ya rejeter. Ili suala, iyo kapvatsi mwanadamu udjuwa. Ndo tsoka pvo ngawe pvo hari. Imma rejeter, imma ukubaliwa. Apvo Mungu nde udjuwa réponse. Fundi pveza urambiye ze ndrongoo izo. Ili mndru yapveze yadjitapiliye duniani pvanu yapveze yatrawe. Ze swala za mndru bo fundi tsidja zende djaba ye ntsu ya kiyama. Pveza urambiye ze tumo za mndru tsidja zende ziredjezwa bangoni kiyama mndru ale hasara iyo. Pveza bo fundi urambiye ze ndjema mndru yafanya ne ze hedji ne ze tumo mndru atsidja ende haredjeziwa bapvo iyo hasara. Watukufu, le suala ilo ngalidjo hudja pvo hari ho tsi hale harimwa ze dakika zidjao. Narindjiye oharimwa ye conseil ya mwiso mtrume yaitowa pvo yafao. Watukufu, attachez vos ceintures. Ba ngaridjo waswili le suala ilo. Ngaridjo waswili le suala ilo ne réponse iyo, attachez vos ceintures. Na mbeze mtriye ze ceinture, ba ngamdjo udjuwa ze ndrongoo nne izo, ili mwanadamu yapveze yazitrawe. Mwenyezi Mungu arinike taufiki yarikubaliye ze ndjema zahatru duniani na akhira. Enda pvapvi rindjiyao, ngeridjo udjo harimwa le suala ilo ne réponse iyo. Ze conseil za mwiso mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazitowa pvo yakahenda yahafe. Ntsina kahweleza wo uwade wa mtrume, tsi ndiho niliyo. Mtrume hawono tabu pvo yaka mwade, tsi ndiho niliyo. Ridjo waswili harimwa le suala ilo ze ndrongoo nne zikotsongeza mndru arejetewa. Ngarandzo riwaswili harimwa e point iyo. Ena rindjiye she le thème, tsunambilwa ka fundi kudja vumbwa ye thème waitrangaza. Mtrume ngwendo yahafe, ye mauti isa ngiyo karibu. Owade umrenge, omwezi unu wa Swafar, umzingara hata omwezi udjao wa Rabiul Awwal, mtrume ngondo yahafe, ze segondi za mwiso mtrume ngondo yalawe duniani, ngondo yahentsi ye duniani, mtrume handiso towa ze discours, mtrume handiso towa owaswiya, mtrume handiso towa ze naswaha zahahe. Nguhontsizo wo ummati wahahe. Nguhontsizo wo ummati wahahe wazingare ze conseil, wazingare ze nasaha, wazingare ze ndrongoo zinu ndro. Basi owade pvo warenga nvuu, ende hata mtrume kana kaushinda swalize. Nde ze dernière minute mtrume handa ngula ho ye dunia. Mnyezi Mungu utsina zimshindao. Baada mtrume yasa yahutubiliya owanadamu ho msihirini tsimwambiyani. Yawahutubiliya, yamba zindji, yamba zindji, ntsu ziredjei. Apvasa usiku mtrume yalawa o duniani usa udja. Owade usa urenge. Mtrume katsushinda udjuha pvahanu yakantsi. Halala. Mtrume katsushinda urongowa. Subhanallah. Mtrume katsushinda urongowa. Katsushinda hwambiya mndru ndrongoo yaishiya. Besho uhimi. Mtrume kana ushinda hwambiya ndrongoo. C'est fini. Ye mauti isa irenge ziungo za mtrume. Hata hurongowa djau kuna huisha ngwambodje. Mtrume hodjuso mhono katsushinda, yapvo ambilwe ziungo sa emauti sa idja. Mtrume katsushinda udjuse ziungo we mihono, sallallahu alaihi wasallam. Hauka emauti, ye mbendru ya handani emauti kaidja, ye utrende dju harimwa ye akili ya mwanadamu. Halafu mwanadamu ye akili sa yika faible. Ye mauti idjo harimwa ye matso, ye matso yazuha, kutsiwona fete. Ye mauti yodjo harimwa ulime, kutsushindo urongoa. Bo mdzadze hwamba, bo mdzadze hwamba, bo mba. Ulime. Ila nde mauti, lefanyo hazi pvanu. Ye mauti utrende dju harimwa ye akili. Yeka malakul mauti hapve hwadja renge roho. Yeka dja direct raha, yo utrenda pveha ze, nambwa de, yo pveha ze puissance zahe. Yo utrenda pveha ze avertissement. Pvala ngudjo arenge roho. Ze avertissement, malakul mauti utrenda pveha ze avertissement. Ye uzipve harimwa ye akili. Ye akili yaho ndiso uvunguza. Kutsuelewa ezo wandru wambao. Kutsudjuwa ngwandzo wambedje. Ye matso, ye mauti, ye ze douleur zidzubo matsoni. Ye zu kusiwona fete. Ye mauti idzubo harimwa ye hanyo. Kusidjuwa walaguwa. Ye mauti irenge ziungo. Ye matso yandiso lala. Kutsudjuwa ngwandzo udjuse kutsudjuwa. Iyo nde ze mouvement za malakul mauti yeka sa ndiso. Eka ngo ndziani ngudjo. Eka malakul mauti ngudjo, mndru sente ze mouvement. Ngodjo zi sente wewe. Ngono ye akili kutsudjuwa ngwandzo wambedje. Ngono kutsudjuwa urongowa. Kutsudjuwa ulaguwa. Pvala nde ze mouvement. Malakul mauti asa ngudjo. Malakul mauti tsu. Malakul mauti tsu. Basi Mtrume sa salama eziungo sa ngizo faible. Katsushindo djuwa. Katsushindo disa, katsushindo henda. Ye mauti sa imrenge. Mtrume salama hanikiwa kuveti la madji. Au rambe siyo, ndro, itilwa madji, yakana mna baridi mbapvi, mna baridi, baridi mbapvi. Harenge nguo, ngudo tiya pvala. Yerenge madji yala yepva nguo harimwa uso. Mtrume ngudo hamba, "La ilaha illallah. Inna lil mauti la sakarat." Kapvatsi yabidi yaabudiwa itsotsi Mnyezi Mungu. "Inna lil mauti la sakarat." Badi mlawo duniani mndru tabiha. Badi mlawo duniani roho ukoza. Wendo ipvo wambwe makalima yanu. Ça donne des frissons là. Ça donne des frissons. Ewo indo pviye wambwe makalima yanu. Mtrume Muhammad, eyaabudiya Mnyezi Mungu duniani pvanu. Yaabuda Mungu hata emindru yapasuha, pasuha djumwa tso swale masihu. Mtrume ya défendre dini inu yayandza. Mtrume ngutabiho hata, nde mauti sa idja, nde mauti sa idja. Mtrume ngutabiho hata, ngudo renga madji. Ye madji yala yatilwa, mna madji hantswa pvala yaremwa ni mna upepvo na mna hawa shele baridi. Ngedi ngotilwa pvale madji. Mtru ouso, ngauroho madji firi hata hari. Eziungo zipariya hata hari ngela, mtrume ngutabiho, ngukozo, ngudo renge madji yala ipvanguwa uso, ipvanguwa idjifere ne mna kozao. Mtrume ngudo amba, "La ilaha illallah. Inna lil mauti la sakarat. Allahumma hawwin alayya sakaratil maut." Mtrume nde wambo, Mnyezi Mungu nipvunguzize ze douleur za mlawo roho. La ilaha illallah. Mtrume ngwambo, "Allahumma hawwin alayya sakaratil maut." Mnyezi Mungu nipvunguzize ze douleur za mlawo duniani. Badi roho ulawa ha tabu. Badi mndru ulawa ha roho, badi roho nguyo hule, yutabiha. Ya Allah. Oyi mtrume nde wambo zinu. Watukufu, fundi pveza wendelee. Raha nidjendeleya. Mnyezi Mungu ngarihuombao. Ho handza haho Rabbal Alamin. Ngoriwono sontsi piya, raka ntsoma lahoni hatru rishilawe darasa. Ra wadzadze, ra wababa, ra wahuu, ra watiti ngoriwono. Ngarihuomba bo Mnyezi Mungu. Udjeleka ngarilawao duniani. Urihafifishe ze douleur za mlawo roho. Mnyezi Mungu urihafifishiye. Uripvungudziye ze douleur, ze tabu za mlawo roho. Eka mtrume waye tsu ngutabiho hata ngwambo Mnyezi Mungu mpvunguzize. E basi singaluka ukaje. Eka mtrume waye ngutabiho hata ngwambo Mnyezi Mungu nipvunguze badi mlawo duniani mndru koza. Wo mtrume. Eba sisi ritsoka jeje, sisi ritsoka jeje. Ya Allah, e Mnyezi Mungu mtukufu. E Mnyezi Mungu tsina zimshinda, ya Rabbal Alamin. Rihafifishi ye ze tabu za mlawo duniani. Urisahilishiye ze tabu izo zikaye hafifu. Sha zitsike ndziro ndziro. اللهم هون علينا سكرات الموت. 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 Rihafifishiye ze tabu za mlawo duniani. Wakati ze roho zidjoka urengwa, uzihafifishe ze tabu ne ze douleur. Rihafifishiye ya Rabbal Alamin. اللهم هون علينا سكرات الموت. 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 Mwenyezi Mungu rihafifishiye wakati ridjoka ulawa dunia ya Rabbal Alamin. Mtrume Isa alayhi salam. Bo fundi, weza wendele riwone namna roho mtrume irengwa woni zo yamba wone ze konsa, ne ze ndrongo ne zila. Tsasi ngarendele bo watukufu. Mtrume Isa alayhi salam. Miongoni mwa ze miujiza zahe ze miracle, ye utiya mndru yahafa roho. Mwenyezi Mungu namba harumwa Qur'an. ويحيي الموتى بإذنه. Mtrume Isa ye utiya roho mwanadamu he idhini ya Mungu, ortore sa Mungu. Yetsonda harumwa kaburi mndru hafu, Mtrume Isa haonese miracle, hambiya mndru namdje, hambiye mfu ka, قم بإذن الله. Djuha he idhini ya Mwenyezi Mungu, wola maiti ye roho indjiya hadjuha ho kaburini. Basi Mtrume Isa hapvira harumwa kaburi, hakaonesa miujiza. Hamba, قم بإذن الله, djuha he idhini ya Mwenyezi Mungu, djuha he idhini ya Mwenyezi Mungu, djuha he idhini ya Mwenyezi Mungu. Ye maiti wola hadjuha ho kaburini, hadjuha pvaswa le kaburi hadjuha hini. Basi wo yahima ngodjezo hamba. Hambiye Mtrume Isa ka ya Isa, nisitiri. Ya Isa, nisitiri. Una uni. Amba etsirende. Amba, etse kereka hundredjeze namna nakaya. Pvanu mdjoka urudi nife tsena. Amba, unu miujiza nafanya, tsi utra roho uhime. Miujiza. Wola mndru amba, bo Mtrume, unu miujiza, unu miujiza. Etse kereka utsomba Mungu, tsirudi tsiredjei namna nakaya ho kaburini. Rahana pvo ndjo urudi tsena ndje nirengwa iroho tsena. Sha pvanga wena mwenda yenshi nda vive. Amba iyo mafitsi bo Mtrume Isa. Na vive. Ngondo wayenshi maha kadha ule wandru ngwadjo huona duniani. Uono wana, uone ze fami, uhuredjei duniani. Amba iyo mafitsi bo Mtrume Isa, ze mali ne ze nyumba, no, ntsina haja. Nredjeze namna naka. Mtrume Isa amba urende. Hamba يا عيسى، لقد مت وعندي 100 سنة. Hamba rangu nahafa bo Mtrume Isa, tsifanya 100 ans. Hamba rangu nahafa ngamina 100 ans, maha 100, maha, 100 ans, maha 100, rangu yahafa. Kadjafa omwezi wapvira, c'est pas l'année dernière, c'est pas 100 ans rangu yahafa. Hambiya Mtrume Isa uka wallahi ngamhulapviya. ما زالت سكرات الموت تتعب قلبي. Hambe namna roho yangu yakaurengwa, ne ze douleur nazione namna nakauvurwa ye roho itolwa. Randzu wakati wa tapvasa, e roho hangu raha kaidja calmer, toujours ngami harimwa dja pwa, pwa, pwa. Ye roho ngetsungo tapala. Iyo nde douleur nayiona ye roho pvo yakautolwa. Déjà ngamina 100 ans. 100 ans. Sakaratul maut. Inu Mnyezi Mungu waye hayikaza, mba yundru hama ulevi. Mnyezi Mungu hamba, "وجاءت سكرة الموت." Ye mauti idja, Mnyezi Mungu hayikaza sakra, ngodjo mana sakra. Yo hama mndru yalewa, ye mauti inu yotsoleza mndru. C'est fini, re akili, re mémoire, re ziungo, c'est incroyable. C'est chose difficile. Mnyezi Mungu hamba, "وجاءت سكرة الموت." Inu hama mndru yalewa, shahitswa. Ivure akili, ivure wo wengwe, ivure roho, ivure cœur. Inu, c'est pas, tsina ndrongo wa, hama mndru yaremwa sindano. Itsina ndrongo mndru yaremwa sindano, mndru yaremwa mesu. Hau mndru torturé wa torturé. Hau mndru yarenga mkasi yahunguwa we maya, iyo shindi. Hau mndru yaukaza remwa hirisha kurwa, yahutabisha we kurwa ila utabiha una ushemeza, udingo tsindzo, ihonda hu, isho indi. Mndru yarenga shonde hutsindzo, isho indi. Sakaratul maut, ndeze tabu za mlao duniani, karongela wao. Engo ni Mtrume Musa alayhi salam, yauzisiwa wakati yahafa. Hauzisiwa "كيف خرجت روحك؟" E roho yaho ilawaje? E roho yaho ilawaje? Mtrume Musa, wo mtrume wa kamili. Kalimullah. Utsifikiri kamba no Mtrume Muhammad ba hinde wono ze douleur zinu. Ishiya Mtrume Musa, Mtrume Musa Kalimullah, nde yanikwe Taurata. Nde yanikwe Taurat. Yado hadisi ye na Mnyezi Mungu. Basi hauzisiwa roho yahe la wajeje. قال: كأنني شاة تسلخ الجلد قبل الذبح.